Mejuah-juah man bandu kam kerina perpulungen si ikelengi kami bas Tuhan. Jumpa ka kita mulihi i bas kita ngelakoken perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Sope denga ipeseh kami Kata Dibata sebagai renungenta, mari sipesikap lebe kerina geluhta ras pusuhta sidahi Tuhan i bas pertotonta ras kita ertoto. Malem kel ate kami nggeluh i teruh perkuah atendu ras kekelengenndu man kami, Tuhan. Seh maka i bas minggu enda itaruhken Kam denga geluh kami. Lako banci ikut kami megiken, ikut kami muat bagin i bas kegiaten perpulungen jabu-jabu kami. Pinpin kami salu kuasa dingen bereken kepentaren man kami kerina, gelah arah Kata Dibata si jadi renungen i bas bahan perpulungen jabu-jabu enda erpengangkan ras ngasup kami makekenca. I bas Kristus enda me pertoton dingen pengarapen kami man bandu. Amin. Kata Dibata sebagai renungenta i bas minggu enda, emkapen i bas kitab Kata Dibata si jadi bahan renungen i bas perpulungen jabu-jabunta, mari sibuka erpalasken 1 Timotius pasal 4, ibenaken ayat 12 seh ku bas ayat 16. Kata enda iogeken kami man banta kerina, bagenda katana. Ola kal pelepas ise pe mapas man bandu erkiteken kam nguda denga. Tapi jadilah kam man usihen kalak si tek, subuk i bas pengeranandu, i bas lagu langkahndu, i bas kam nehken keleng ate, i bas kinitekenndu, bage pe i bas ukurndu bujur. Pakekenlah paksa si lit guna ngogeken Pustaka Si Badia man perpulungen, seh aku reh pagi. Iah-iahi janah ajari kalak e. Ola sia-siaken pemere si isehken Dibata man bandu, asum nabi-nabi ernubuat dingen asum pertua-pertua nangkuhken kam. Dalankenlah si enda kerina alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajunndu. Jagalah dirindu ras kai si iajarkenndu. Tetaplah dalanken si enda, sebab i bas kam ndahiken dahin e, iselamatkendu me dirindu bage pe kalak si deban si megiken kam. Enda me Kata Dibata sebagai renungen i bas bahan perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Salam sehat man bandu kam kerina perpulungen GBKP Cisalak, bage pe perpulungen ni Tuhan i japa pe kam ringan, si ikut kam bergabung ras channel YouTube si bahan kami enda. Tema si ibereken man banta i bas minggu enda emkapen jadi usihen. Ngerana kita jadi usihen, usur leben sikataken e labo menukah ngerana ras ndalankenca kita banci jadi usihen man kalak si deban. Ras si debanna melala opini-opini si begi. Apakah kita la banci jadi usihen? Banci. Adi kita nggit megiken ajar ras nggit ndalankenca. Adi nggit kita masuk dalam proses pembelajaran ras pe mbenahi dirita, kita akan menuju mbabai kalak si deban arah teladan si ibereken kita nandai Dibata alu payo. E maka si jadi bahan renungenta enda, berbicara kita soal anak muda lebe bagi Timotius. Dia orangnya masih muda sekali. Potensi-potensi si ibereken Dibata man anak-anak si nguda enda cukup melala kal. Arah kemampuanna, intelektualitasna, kreativitasna, inovatif, solidaritas, ras si debanna. Banyak sekali Tuhan berikan kepada anak-anak muda. La obahna enda bagi Timotius. Timotius pe si jadi renungenta i bas bahan perpulungen jabu-jabuta enda melala enggo lit modal e i bas ia. Didiken-didiken rohani i bas jabuna mulai kitik-kitik nari enggo datna. Tentuna kai kapasitas si lit i bas diri Timotius, Paulus i jenda sudah mengerti dan paham. Karna adina sioge i bas kitab 2 Timotius, 1 Timotius, enda enggo melala kal ituriken Paulus bahwa Timotius itu adalah anak rohanina. Jadi tentuna i je lit keakraben, hubungan spesial si cukup dekat antara Paulus dan Timotius. E maka, i bas bahanta enda tentuna piga-piga mandat ras tanggung jawab si harus enda ipeseh Paulus man Timotius, guna banci ipakeken Timotius melayani jemaat di Epesus. Sada hal lebe si ikataken Paulus i jenda adi sioge i bas ayat 12, e me kapen kam harus banci jadi usihen, menjadi teladan kepada orang-orang banyak bukan hal yang gampang bagi orang muda. Janah untuk banci jadi usihen enda, Paulus tentu melihat apa yang harus dibekali terhadap diri Timotius. Kam harus banci jadi usihen i bas pengeranandu. Erkite-kiteken arah ranan, banci tandai kalak Dibata, banci arah ranan, banci maba kemalemen ate man kalak. Tapi arah ranan ka banci erbahanca karakter jelma terbunuh, bahkan la membangun sifatna. Tapi arah pengerana la banci lang enda, banci arah pengeranandu e semakin banyak orang mengenal Tuhan, semakin banyak orang diberkati atas kehidupannya, termasuk arah pengeranandu e kam banci enda mereken keterangan, mereken penjelasen, babai kalak si deban. Lebih baik lagi hidupnya di hadapan Tuhan. La terjeng e ngenca lagu langkahndu pe. Sikap kehidupan yang kamu miliki, sekecil apapun perbuatan si banci enda ilakokenndu i bas lagu langkahndu e, la banci lang harus berdampak si mehuli man kalak si deban. La hanya lagu langkah, tapi bas nehken keleng ate. Apa yang kamu lihat, apa yang kamu rasakan, tentu nyatakan di dalam sikap kepedulian nehken keleng ate man kalak. Adi idahndu kalak perlu enda isampati, baik dari segi kehadirenndu arah gegehndu ras si lit i bas kam, jangan tinggal hanya melihat dan mengetahui, tapi adalah bagi mereka. Jiwa simpati dan empati wajib iwujudkenndu i bas kam ngelai perpulungen. Bage pe i bas kiniteken. Kai pe si inanamindu selaku kam kalak si nguda tentu melala kal perbeben si inanamindu. La hanya enda banci menggoncang mentalndu, tapi harus kam banci jadi usihen i bas kinitekenndu, megenggeng kam, tetap kam ernalem man Dibata, amin pe situasi e berat si man nanamenndu. Kiniteken si lit i bas kam erbahanca kalak si deban pe erkiniteken arah kiniteken si lit i bas kam. Iman percaya harus tumbuh subur dalam situasi apapun yang terjadi. Kiniteken e harus jadi hal si perlu icikepndu. Kesetianndu e tandana kam kalak si erkiniteken, kam tetap setia dingen megenggeng, rendah hati, ras mau melayani Tuhan dengan setia. E maka ukur si bujur enda sangat penting, karena pemere Dibata arah perukuren man banta. Tuhan mau mengizinkan kita gelah kita makeken perukuren si bujur, perukuren si bersih, perukuren si tuhu-tuhu enda, tulus dan ikhlas si banci sipakeken lako banci nehken dahin pelayanen i tengah-tengah perpulungen. Jadi i bas nehken usihen enda piga-piga poin ras si ikataken Paulus enda, ini harus Timotius lakukan dan nyatakan. Banci saja sibayangken, sada kin pe mesera ngindalinkenca. Tapi ingat perkataan Bung Karno. Ikatakenna, "Berikan aku 10 orang pemuda agar aku dapat menggoncang dunia." Kai artina enda? Artinya adalah dari kehadiran orang-orang muda yang memiliki semangat yang luar biasa, ini akan bisa memberikan sebuah perubahan. Timotius pe adi banci ia mbereken usihen arah dirina, arah kerina sikap kehidupannya, terjadi perubahan yang baik terhadap jemaat Epesus. Jemaat ini akan semakin baik sikap kehidupenna, semakin baik karakterna i adep-adepen Tuhan. E maka tole ikataken Paulus man Timotius, la terjeng hanya jadi usihen kam je, tapi untuk melayani e harus lit kiat ntah pe cara yang harus Timotius miliki. Ayat 13 ikatakenna jenda emkapen, i bas kam enda enggo banci jadi usihen, harus wartakenndu, harus beritakenndu, harus iah-iahindu, harus sediaken waktundu lako banci enda sehkenndu Kata Dibata e i bas pengajarenndu man kalak Epesus. Mewartakan, memberitakan, mengajari, ngiah-ngiahi, enda harus lit kepeken semangat i bas diri Timotius. Jadi semangat enda la banci pudar, la banci padam, tapi nyaman atau tidak nyaman, wartakan, ajari, dan iah-iahi, gelah Kata Dibata e bertumbuh subur bagi jemaat Tuhan. E maka tole ikataken Paulus i jenda ayat 14 emkapen, pemere Dibata si enggo iberekenNa man banta kerina, termasuk man Timotius, jangan pernah sia-siakan. Jangan menunda-nunda waktu, tapi pake waktu e, pake pemere-pemere Dibata e guna si mehuli untuk perpulungen ni Tuhan ras ermulia Dibata i je. Ras pe i bas ndalani e kerinana i bas ayat 15 nina, la banci ersungsung, tapi tetap tutus ndalankenca. E maka, alu litna enda, ayat 16 tole ikataken, hati-hati dalam kehidupan pelayanan e. Jaga dirindu. Jaga berita si ipesehndu e, dahin si iberekenndu e nelamatken kam bage pe nelamatken kalak si deban. Dahiken e kerinana dengan menjaga diri, jaga pengajaren si ipesehndu e, gelah tuhu-tuhu berita keselamaten si ipesehndu man kerina perpulungen e lit dampakna man bandu bage pe man kalak si deban. Enda mandat ras tanggung jawab si harus idalinken Timotius. Jadi arah kata enda tentuna si nenda i temanta. Jadi usihen. Uga kita memaknai, menerima daripada firman Tuhan yang menjadi renungan kita pada minggu ini i bas perpulungen jabu-jabu. Tentuna kita pe ituntut Tuhan, kita bisa menjadi teladan. Kita bisa menjadi teladan i bas sikap kehidupan kita. Arah teladan e salah sada bentuk erberita si meriah kita man kalak si deban. Jadi bukan berarti enda si ikuti kegiatan rutinitas bage-bage saja, tapi apa yang kita dengar, kita lakukan. Apa yang kita lakukan, kita imani, sehingga kita menunggu bagaimana Tuhan hadir lako banci menumbuhkan apa yang kita lakukan itu. E maka selanjutna, i bas kita erberita ngiah-ngiahi kalak, apalagi masa pandemi masa si genduari. Melala nge labo diate kalak si kataken pe, timbul kejenuhan bagi orang lain. Tapi ingat, tutus nina ndai jenda. Tutus kita tetap banci ndalani dahin si enggo dahiken kita e. Kita tidak perlu menunda-nunda waktu. Kai si banci dahiken genduari, jangan tunggu hari esok apa yang dapat kita lakukan hari ini. E maka menjaga diri masa-masa si genduari enda, gelah ula sempat curna gelar Dibata i bas situasi kegeluhenta si la bagi ukurta enda. Tapi tetap murniken kinitekenta ras pengarapen man Tuhan, seh maka arah Kata Dibata enda melala kal maba usihen man banta. Adi enda kita banci mengimanisa bas kegeluhenta, kita banci jadi usihen, orang lain bisa melihat apa yang terjadi atas diri kita. Bagaimana Tuhan berkarya atas diri kita, seh maka kalak si deban pe mesikel bengket ku bas Berita Si Meriah arah perbahanen ras sikap kegeluhenta. Semakin banyak orang mengenal Tuhan, semakin banyak orang diselamatkan oleh anugerah Tuhan yang Dia berikan kepada kita. Selamat mengikuti perpulungen jabu-jabu man banta kerina. Tuhan Yesus memberkati. Mari ras kita ertoto. Iendesken kami, Tuhan, kai si enggo ipesikap kami. Ikuhindu tole alu kepentaren si lit bas kami, lako banci kami berbagi, membenahi diri kami, memperlengkapi kami, gelah i bas kami ngelakoken perpulungen jabu-jabu bas minggu enda, tuhu-tuhu maba dampak si mehuli i bas karakter kerina kegeluhen kami. Enda me pertoton dingen pengarapen kami man bandu i bas Kristus kami ertoto. Amin.